Tergantung. Dia bakar-bakar matanya. Bola menyangka. Bola lari jauh. Masuk, 4. Aduh, pasangan BPJS mana ya? Belum panas. Dia sampai terlambat panas. 5, 5. Makanya latihan. Pagi-pagi di Lapangan Merdeka. 24-14. 24-14. 25-15. Bolanya tuh. 25-15. Oke. Beta lupa baterai. Aduh. Hidup. Mana teman? Puas tuh? Ada lagi. Lepas aja. Hei. Ya. Sorry, bos. Baru main ini. Ih, baru main. Baru main, kau. Ini final. Harus konsisten. Ada yang masuk tuh. Aduh. Hei, bola kemenangan tadi. Kalau masuk menang. Lain. Hei! Masuk. Sabar, sabar, kita lihat kamera dulu. Kita lihat kamera ya. Sabar, kamera, ada kamera. Jangan, jangan. Kalau sudah tidak tahan, angkat tangan di kamera. Minta silent saja. Kalau saya di pantai, angkat tangan. Masuk. Bisa main kasar dong ini. Ya. Iya, kalah. Saya bisa main kasar. Sorry, Bos. Berapa lagi? Hei, 4-0. Selamat, selamat. Ayo, asis. Ini su panas ka muka jadi. Itu belum panas. Coba nih, sampai nih. Mana, mana?